Henry Jones. Mewn i'r canol, a ma'n abeniad gan Lee Jenkins. Ymladd yn erbyn i wrthwynebydd am le. Bwrw topi dalcyn a dros y bar. Jones, cuddio'r bêl. Dan bwysau, colli'r meddiant i Hawkins. Hawkins ymlaen at Jordan Davies mewn i'r cwrt Cosby. Ar ei drod chwith! O, gwych! Gan Jordan Davies yn sgorio dros Hwlffordd am y 12fed tro y tymor hwn. 7 munud ar 20 wedi chwarae. Adar Greision ar y blaen. Hwlffordd 1, Pontypridd 0. Dyma Thomas Davies. I chodi ddyn uchel ar cyffyrddiad yn rhyddhau Clayton Green. Mae Green wedi gwneud yn dda. A mae rhaid i Zach Jones arbed ar y postyn agosa. Mae'n afantais taldra amlwg gan Pontypridd gyda Ben Arman, Jared Wright ac eraill Joe Evans mewn ar y postyn agosa. Oedd hi mewn? Wel na, dyw hi ddim yn cael ei chaniatáu. Wel, mae Pontypridd yn hawlio bod gic gornel Thomas Davies wedi croesi'r linell wedi gwiriad, ond Hwlffordd yn clirio. Mae'r 3 amddiffynwr wedi dod i fyny o'r cefn. Margetson, Evans. A mae dros ben! Zach Jones. Mae buon ni'n sôn y byddai'r tafliad hir gan Liw Cummins, so hwn mae'n cael ei daflu'n fyr a Tom Davies. Mae'n siŵr daw ergyd oedd hi neu oedd wedi gweld Zach Jones oedd hi ar ei linell. Jones yn gorfod arbed. Clayton Green, cyfle fan hyn i Danny Williams i groesi'n isiel, ac yna'r ergyd dros y trawst. Thomas Davies oedd ar ergyd, Williams yn croesi, Hwlffordd yn clirio, a Thomas Davies ar ei drod fe, yn ergyd dda, ond dros y trawst. Y croesiad yn cael ei cael lawr, a nawr cyfle i wrth ymosod, Rhys at Corey Shepherd. Shepherd man at Henry Jones. Jones yn edrych i'r rhyddhau Jordan Davies. Mae di amseru i'r ediad yn dda. Mae Don Hawkins yn y canol. A mae camgymeriad! A mae Hawkins yn manteisio. Yn sgorio i ail gol i'w clwb newydd. Gwrth ymosodiad o safon. Henry Jones yn amseru'r bas yn berffaith i lwybr Jordan Davies. Y croesiad yn cael ei ddal o dan drad Ben Margetson. A Dan Hawkins oedd yno i rwydo. Bêl yn cael ei chrymanu at y postyn pellach, lle mae Jared Wright yn cael ei hunan yn rhydd! Ac yna'r peniad heibio'r postyn gan Ben Margetson. Wel, Jared Wright yn rhydd, yn beniad ar draws y cwrt bach, a Ben Margetson yn methu anelu i beniad ac gol. Ben Margetson yn reoli ac yn pasio'n dda at Bright rhwng y coesau ymlaen at Caradogan. Caradogan yn croesi ac taflu na'n at y bêl oedd Corey Jenkins, ond i beniad heibio'r postyn. Ond cyd chwarae hyfryd gan Pontypridd yn hwyr yn y gêm. Jenkins yn penio. Ond dim trafferth i Jones yn y gol. Dyna stori'r prynhawn i Pontypridd.